Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейы сабырдзинады фонды Курскы областы хайады минӕвӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон сабырдзинады маршы фӕлгӕты бабӕрӕг кӕндзысты фондз горӕты Курск, Ростов, Пятигорск, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Грозна. Акци баст у Уӕрӕсейы сабырдзинады фонды 60 азы сӕвзӕрдимӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕды 80 азы бонимӕ. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Намысы мемориал, ӕнусон артыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзалы бацархайдтой парламенты депутаттӕ, бархионтӕ ӕмӕ сабырдзинад тауджытӕ. Акцийы сӕйраг хӕс историон рӕстдзинад фӕкъахыр кӕнын ма бауадзын. Вместе с нами приехали 10 директоров учебных заведений, средних, средних общеобразовательных школ города Курска. И это не случайно, потому что нам бы очень хотелось в ходе марша мира, и уже достигнута договоренность, подписать соглашения, договоры о дружбе и сотрудничестве между школами Курска и Владикавказа.